Mahamaya constituency keparlopon Paklongkam ahavar Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Karlitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi arta ningkan 60, alangli cancer akeso kacholonglok pen ajok penang an aduk donanglo. Laso pen ajok bangso akeso kachelangji aphan pura KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Lunsing Teron lapen ning keme abangphu bangphi atum along kesodet ahem asangho atum pen kerap kachohang. Paklongkam ahavar Nujok Thepi Habe Kro arong amekar Karlitang Kania Hanse achor Sangpi Kuri Kropi kedamtang chiklo jonni aphrang pen prekjek akeso kacholonglok ajok se kachelang ahem along an keso chelangdamsi cancer akeso angthek nangklangroklo. Laso ajok alanglitum akhi adat kedo-an pen keso chelangsi longle phelang kachopangreng achainong bi anta chepadoilaplo. Bonta keso abang kememedet ajok Guwahati kalite Diphu an keso kachelangdamji aphan ketoi ahut anke alanglitum arideng akhi adat asapsovet ta kavedet ajok hem alongsi keso pachechak nang arat anparke thangta thekthedetlo. Lasi Kuri Kropi aphan keso kelangji aphan pura KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Lunsing Teron anparta ning keme abangphu bangphi atum nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Pet lalo dak ke Habe Kro arong, Nujok Thepi Habe Kro arong, neli abang ke gaonbura aso pu-iklo, dak Kania Hanse pu, labangso achor Kuri Kropi keso abang prekjek mane chethok kanglunlo, cancer keso a-type asonsi dolo. Lasi alanglitum kachelangdamji aphan along kaprek kaprek ta damlo, longle phelang pen chenglok achainong along hong chopangreng api an sitame alangtum chejorlaplo. Puvoiphit sitame bangso keso abang nonpu anta chepame un-edetlo. Lasi Council kechari, Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum pen rapdun asonte meparpikpo, neli rong asar asopo hoi ahin pensi labangso along abangke nangkachiningridun abangke padolo. So, neli hem sarpi keso. Ningkan ko-an bak dolo keso? Keso ne ke ningkan ke avelang. Chiklo jonni bak si dolo. So sechaji chiklo jonni an ke ha. Kopi keso le aphan di? Doctor atum along report longlo cancer pu tang ha. Mane ke ha Guwahati, anke Diphu, yala nang pini thu, anke chepon un-edetlo. Lapen komane abangphu bangphi atum jongsi ning keme pen kerapji aphan ning hangli putangte, la screen along kepaklangpon account number 7451010002293, IFSC PUNB0RRBAGB along kahumriji aphan ta puthot kachiningri padoponthu. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.